Manera staffunctionaris a Colette Gunn a bisa ku skol no a habri ainda. Nos tin planeá pa skol habri dia 20 di ougùstùs, mirando ku nos ta mudando den e dianan aki i ku ainda falta hopi kos pa ta den place. Dus nos falta e bòrchinan manera ku awor a menshoná kaba. E kòmpiuter lokal tambe falta pa kaba di drecha esaki i pa beveilig e promé ku pone e kòmpiuternan ei den. I tambe tin otro kosnan ku mester wòrdu drechá na e lugá pa asina e muchanan por kuminsá skol na manera sano. Te dia, ta keda kla dia 20? Ta keda kla pa dia 20, si, mirando? Si? Nos tin speransa ku e nos ta keda kla dia 20. E parti di mudamentu ta bai hopi lihé, pero e parti di taskforce esei tin nos pegá. Den e vakantie di yüli nos tabata spera ku e trabounan aki lo wòrdu ehekutá, pero esaki no a sosodé manera tabata planeá. P'esei eigenlijk nos ta stanká awor aki, sino kisas nos tambe lo kuminsá djaluna, pero esaki no ta e kaso. Kiko pasa ku no tin komunikashon, algu pasa den 6 siman di vakantie òf? Te veel werk. Nos a purba, of directie onderwijs, nos ta hopi den kontakto ku directie onderwijs, esei a bai bon. Nan a purba di tuma kontakto ku taskforce. E problema ta ku taskforce ya no ta kai bou di Ministerio di Enseñansa mas, sino bou di DOW. I esaki mi ta kere a tranka e trabou un tiki. A purba di haya kontakto ku e personanan indiká, pero no a haya kontakto ainda. Nos a sinta ku directie onderwijs i DOW, nan a nos ta pone riba plan pa wòrdu renobá. E skol nunka a haya un goede beurt. Tin mas ku segun mi 50 aña ku e no haya nada, no a wòrdu renobá. Dus e ora ei nan a plania pa nos por sali i bai den e Prinses Cristina, edifisio di Prinses Cristina School. Dus esei mi ta suponé ku e plannan di renovashon ta bai sigui. Nan a primintí ku den 8 luna e lo keda kla. En berdat, mirando e situashon na Aruba, nos sa ku nos tin ku hasi nos mes mas kómodo posibel na Prinses Cristina School, pasobra esaki lo tuma su tempu. Kon skol su kondishon ta, Prinses Cristina? E no ta den bon kondishon. E ta un edifisio ku ta afgekeurd, no? E ta drechá, nan a patch e op, pero e ta un skol ku ta afgekeurd. Eigenlijk mester gewoon, ja, nos ta bai us'é, e por wòrdu usá. E ta geverfd, esei no ta problema, pero tin problema ku plafòn, no tin watercooler ainda pa muchanan. Bo no por hinka un muchanan den un lugá asina aki unda ku no tin ventilashon, sobre esei tambe tin un problema, e kapasidat di air, di koriente no ta karga airconan ke men ta bai ta hopi kalor pa muchanan, anto bo no tin un watercooler einan tampoko pa por brinda e parti ei na e muchanan. Pa por duna les, bo mester di bòrchi, nos no tin. E aña aki nos tin klas di 30, tampoko nos no tin banki sufisiente i directie onderwijs tampoko no por yuda nos ku esaki. Ya ku no ta nos skol ta e úniko skol ku tin problema pa falta di bankinan. E computer lokaal mester ta na ora pa pone computer i mester beveiligd, pasobra si no tantu bal bo bai hinka kosnan den un edifisio ku no tin e seguridat sufisiente, anto ku bo ta haya ku hendenan indeseá ta bin hasi i deshasí ku bo edifisio. Pakiko toch a skohe pa bai den edifisio i no tin otro opshon? No, nos no tin otro opshon. Esaki no ta algu ku nos a skohe. Esaki ta e directie onderwijs ta, oké, bo ta den plan pa wòrdu renobá, anto e ora einan ta muda bo pa e lugá na banda. I e mayornan, tin reakshon di mayornan ku ta estado di edifisio i nan ta pensa ku nan no kier pa nan yu les einan? Wak, si bo wak nos edifisio di Kolegio San Agustin mes, e no ta den bon estado. Pasobra nunka el a wòrdu renobá. I nunka no haya un goede beurt. Mayornan toch ta disidí pa laga nan yu bin na skol, pasobra nos ta duna un bon kalidat di enseñansa. No ta importá kon bo skol ta ziet eruit, sino kiko abo por duna na kalidat den bo enseñansa. Mi tin ku bisa ku esaki ta aña pasá, di 3 aña konsekutivo ku San Agustin tabatin resultado di MAVO mas haltu na Aruba. Dus esaki nan ta e kosnan ku e mayornan ta wak. Nos ta traha ku kosnan mínimo, pero nos ta purba di duna tur kos ku ta posibel ku ta den nos man pa duna e muchanan.